Kommuneqarfik Sermersuumi sulisut napparsimallutik sulinngitsoortarnerat akiornialerpaat. Utoqqaat illuini qaammat naallugu napparsimasimanngippata akissarsiat qaavatigut bonusinik tunineqartalissapput. Neriuuteqarfigivarput soorunami kajumissaataasinnaammat akissarsiatigut aamma. Marlunngornermi Qanorooq arnanik persuttaasarneq aamma sammissavarput, soorunami allanik aamma nutaarsiassaqarumaarpoq, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuumi sulisut napparsimasarnerat akiorniarpaat. Kommunimi utoqqarnik sullissisut akornanni napparsimallutik sulinngitsoortoqarpallaartarnerata kingunerisaanik sulisut napparsimallutik sulinngitsoorsimanngitsut qaavatigut akilerneqartalernissaat pillugu SIK isumaqatigiissuteqarfigineqarpoq. Isumaqatigiissut marlunnik immikkoortortaqarpoq, tassa tatiginassusitsimut tapisiaqartitsineq aamma immikkut bonuseqartitsineq. Tatiginassutsimut tapisiaqartitsinermi sulisut qaammammut ullunik marlunnik ikinnerusunilluunniit napparsimaffeqarsimasut akunnermut 2 koruuninik tapisiaqartinneqassapput. Sulisorlu qaammat ilivitsoq napparsimaffeqarani sulisimappat taava immikkut bonuseqartinneqassaaq. Taamaalillunilu akissarsiami qaavisigut 1000 koruuninik akilerneqarluni. Isumaqatigiissusiornikkut utoqqarnik sullissinerup pitsaasuutiinnarnissaa anguniarneqarpoq. Utoqqaat illuini sulisugut peqanngitsoornerat annertoorujussuugami. Taavalu taanna anigorniarlugu eqqarsaatersuuteqarsimavugut sulisugut sulissuartut taavalu aamma suliartortarnissaa aamma pingaartillugu, taamaattumik aaqqissuussiorsimavugut. Paariinnarusullutik aamma sulisugut kisianni aamma sullitatsinnut utoqqartatsinnut sullissinerput pitsaasuutikkusullugu ingammik akissarsinerup nalaani sulinngitsoortartut annertoorujussuugamik. Taava taamaattumik taamaasilluta misiliutigaarput massakkut taamatut aaqqissuussilluta. Isumaqatigiissuteqarneq utoqqaat innarluutillillu angerlarsimaffianni Ippiarsummi nuannaarutigineqarpoq. Sulisummi akissarsisimallutik sulinngitsoortarnerat takussaasoq isumaqatigiissuteqarnikkut annikillinerulissasoq aqutsisup neriuutigaa. Nuummi utoqqaat innarluutillillu angerlarsimaffianni Ippiarsummi pisarnertut eqqissisimaarfiuvoq. Sulisulli napparsimallutik sulinngitsoortarnerat maani aamma takornartaanngilaq. Maani illup iluani takussaavoq, ajornartorsiutigivarput taamatut oqarluaannaruma, sulinngitsoortarneq tassa napparsimanerit, takkutinngitsoornerit aamma soorunami aamma meeqqaminnik napparsimasoortut. Isumaqatigiissut atsiorneqarmat Henrine Poulsen Lundip sulisuminut saqqummiummagu nuannaarutaasimavoq. Ippiarsuup errorsisarfiani sulisut ilagaat Pilutannguaq Kloster. Taassumalu napparsimallutik sulinngitsoorneq ajortunut ajunngitsorsiassaqartitsisoqalernissaa tigulluarpaa. Kiisami, arlaat kiisami kommunimiit imaluunniit aqutsisut annerit kiisami arlaatigut isiginnissimapput toqqaannartumik sulisuminnut soqutiginnipput. Ippiarsummi sulisut napparsimallutik sulinngitsoortarnerat qaammatikkaartumik nalilersorneqartarpoq. Nalilersuisarnerillu aallaavigalugit sulinermik kajungernarsaanikkut sulisut sulinngitsoortarnerat annikilleriaateqarsimavoq napparsimasarnerillu nikerarlutik. Taamaattorli akissarsisoqarsimatillugu nalunaarani sulinngitsoortarnerit takussaajunnaavissimanngillat. Una sulinngitsoorneq, tassa nalunaarnani sulinngitsoorneq takussaanerusarpoq akissarsiffiup nalaani weekendimi ajoraluartumik. Sulisut atugaannik pitsanngorsaaneq oktoberip aallaqqaataani atuutilerpoq. Naallu kingunerisaanik suli takussaasoqanngikkaluartoq isumaqatigiissut neriulluarfigineqaqaaq. Neriuuteqarfigivarput soorunami kajumissaataasinnaammat akissarsiatigut iluaqutaasinnaammata aamma. Aningaasat qanorluunniit annertutigigaluartut soorunami iluaqutaasarami. Isumaqatigiissut aappaagu marsip tungaanut atuuppoq. Taamanikkussamullu isumaqatigiissut nalilersorneqarumaarluni. Nunatsinni persuttaasarnerup ajornartorsiutaanerata eqqartorneqartarnera allanngortinniarneqartoq qimarnguini suliaqartut kajumissaarutigaat. Persuttarneqarsimasummi sakkortuumillu siorasaarneqarsimasut ikigisassaanngillat. Arnat 17-inik ukioqalereersimasut quliugaangata arfinillit nakuuserneq misigereersimagaat Kalaallit Nunaanni innuttaasunik misissuititsinerup 2005-ip 2010-llu akornanni pisup takutippaa. Persuttarneqarsimasunik pasitsaassaqaraanni tunuarsimaartoqarunnaartariaqartoq. Qimarnguini suliaqartut Aasianni sapaatip akunnerata siuliani pikkorissarnerani tamanna oqariartuutigaat. Ajornartorsiutilliuna eqqartorneqartarnera qanoq allanngortinneqartariaqartoq. Arnat quliuppata arfinillit persuttarneqarsimaneq misigereersimavaat. Amerlapput, amerlaneranilli oqaluuserinnittarnerup aamma allanngorlugu eqqartorneqarsinnaasut ilagiinnaraat, qimarnguinni suleqataasartup oqaatigaa. Ikappallaaqaat, amerlavallaaqaat. Taanna oqaaseq uanga misikkusuppara. Saaffiginnittut, saaffiginnittussanullu ammasumik qanilaartumillu pissuseqarniarutta imatut oqariartoq, tariaqartugut qujanartoq taama amerlatigisut saaffiginnissimammata ukiumut. Persuttarneqarsimasut ikiliartortinneqassappata innuttaasut pasitsaassaqarnerminni tunuarsimaannginnerunissaat aamma kajumissaarutigineqarpoq. Sapiinnerulertariaqarpugut inoqatigut arnaappata, meeraappata, angutaappataluunniit aamma soorunami. Ornissinnaalernissaa aperalugit ajunngilatit. Takusinnaavara ugguuna tilluusartutit. Arlaatigut ikiorsinnaavakkit. Persuttartissimasulli aamma ikiortissarsiornissaminnut tunuarsimaannginnissaat pisariaqarpoq. Persuttaanermi sutigut tamatigut killilerneqartariaqartoq Qimarnguit Peqatigiiffiisa Kattuffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Namminneerlutik timiminnik malugilersimagunikku. Tassa tassani pingaartorujorujuuvoq pisortaqarfinnut, qimarnguinnut, familiecenterinut, ujartuineq aallartissallugu. Tassa tassani imaappoq pisortaqarfimmut saaffiginnippata, tikilluaqquneqassapput, tiguneqassapput. Tassanilu sullissineq aallartissaaq. Persuttaasarneq ajornartorsiutaatillugu persuttaanermik aqqusaageqarsimasut qaangiisimasullu saqqumilaarnerunissaat aamma iluaqutaasinnaasut ilagaat. Tusagassiuutitigut raatiukkut TV-kkut eqqartorneqarnerusinnaagaluarpoq. Paasititsiniaanerit. Uanga qanoq misigivunga, qanoq ilillunga qaangerpara. Tamakkua suli tusarsaanerusariaqaraluarput isummanni. Angerlarsimaffimmi persuttaasoqarsimatillugu kalluarneqartartut amerlapput. Qimarnguineersut sullissisut allallu suleqatigiinnermi kattunnermik taaguuteqartumi peqataasut Aasianni pikkorissarnerminni ilaatigut sammivaat. Aappariit akornanni persuttaasoqartillugu kalluagassat amerlasarput. Persuttaanerup kingunerisaanik kalluaaneq annertoorujussuusarpoq. Tassa imaappoq soorlu sulisitsisuuppata, suleqataappata, atuarfimmiuppat, meeqqerivimmiuppat, peqqinnissaqarfiit. Annertoorujussuugami persuttaasoqartissimatillugu inuiaqatigiinni aamma kalluarneqartartuusut. Tamakku ilaatigut pikkorissarnermi samminiarlugit qimarnguinni arfineq-marlunneersut Aasianni sapaatip akunnerata siuliani pikkorissartinneqarput. Kernen i det her. Tassani suliami pingaarnertut qimarnguviit ineriartortinnissai pikkorissaanikkut ingerlappagut. Pikkorissarnermi peqataasut suliniummi kattunnermi 2014-imi aallartinneqartumi peqataapput. Suliniut susassaqartunik qallunaat kalaallillu kattullutik suleqatigiiffigaat arfineq aappassaалlu pikkorissarput. Og når vi synes, det Qimarnguviit sammineri pingaaruteqartutut isigivagut, taamatullu suliamut attuumassuteqartut suliffeqarfiit, taakkuuppummi arnanik meeqqanillu attaveqaqqaartussat ulorianartorsiornermi eqqugaasunut. Pingaaruteqartorujussuuvorlu taakku arnat meeqqallu nakuusarnermik misigisaqarsimasut tigulluarneqarnissaat sullinneqarluarnissaallu. Taamaammat siunniussimavarput qimarnguviit sullisissallugit. Qimarnguit pikkorissartinneqarnerisa saniatigut Aasiammiut nunaqarfimmiullu atorfilittat pikkorissarneqarneranni nakuuserneq sunaanersoq sammineqarpoq. Soorlu nakuuseriaatsit assigiinngitsut, kingunerlutsitsinerit ersiutillu. Saaffiginnittoqarneranilu oqaloqatiginnittariaaseq aamma pikkorissarnermi sammineqarpoq. Misilittakkagut aallaavigalugit inerniliisooreertaratta. Aa, immaqa qasuvoq. Immaqa nuanniilliorpoq. Uffa aperinngivilluta. Taava sungiusaatigineqangaatsiarpoq, aperigit, tusarnaarit, inernilersuinak. Taamaalilluni apeqqutinik ammasunik apersoraanni, sunaaffa arnaq taanna qasunngitsoq immaqaluunniit, sunaaffa allatigut aamma nukissalik immaqaluunniit, sunaaffa aamma arnaq taanna meeqqanik paaqqutarilluarsimagai allatigut nukissarpassuaqartoq. Taanna inernilersuinaveersaarnissamut oqaloqateqariaasimmi pikkorissarneruvoq. Persuttarneqarsimasunut qanorlu iliornissaminnut nalornisunut ikiortissarsiorusuttunullu internetsimi nittartagaq oqaatigiuk naggat.gl alakkarneqarsinnaavoq. Siumut Inatsisartuni nutaamik ilaasortaqalerpoq. Anders Olsenip Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni sulinngiffeqarnissami qinnuteqaataa Inatsisartut Siulittaasoqarfiata akueraa. Pitsi Høegh-illu taamaalilluni ukiakkut ataatsimiinnermi taartaassasoq Siumut tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Timersoortartutut tusaamaneqartoq Tuparnaq Kreutzmann Kleist Narsarsuup mittarfiani novembarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu pisortaagallartunngussaaq. 31-nik ukiulik Tuparnaq Kreutzmann Kleist Narsarsuarmi mittarfimmi ullumikkut aqutsisuuvoq. Narsarsuup mittarfiani pisortatut atorfimmi akisussaaffiup saniatigut Kujataani Nanortalimmi Narsami Qaqortumilu qulimiguullit arlaqartut akisussaaffigilissavai. Mittarfeqarfiit taama nalunaaruteqarput. Nunatsinni illoqarfiit amerlanerusut mittarfeqalissasut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Erik Jensenip ippassaq tusagassiortuni katersortitsinermini oqaatigaa. 2019-imi aningaasanut inatsimmi ilaassasoq taassuma neriuutigaa. Suli. Nunami namminiilivikkiartortumi oqartussaaffiit. Illoqarfiit uku mittarfittaasasut neriorsuutigineqarpoq. Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Kangaatsiaq, Narsaq, Nanortalik, Tasiilaq aamma Ittoqqortoormiut. Sunaluunniit sanaartorneqassappat aningaasanik naleqarpoq. Qanorliuna mittarfiit arfineq-marluk aningaasalersorniarneqartut. Siusippallaarpoq oqaatigissallugu qanoq aningaasalersorneqarnissaat. Pissutigalugu massakkut suliarinerutussarsiuussinerit kiisalu qanoq naleqarsinnaanerit misissuinerit suli aallartilluanngimmata. Piffissaq isumaqatigiiffiusimasumut utilaariarta. Inatsisartut 2015-imi ukiakkut ataatsimiinnerminni aalajangerpaat mittarfiit arfineq-marluk sananeqassasut. Tamannali suli piviusunngorsinnaasimanngilaq aningaasassaqartinneqanngimmat. Ukiut marluk qaangiummata. Taanna isumaqatiginninniarnerup soorunami takutikkumaarpaa kiisalu aamma kisitsisit takoqqaalaartariaqarpagut, eqqartoqqaalaartariaqarpagut qanoq isikkoqarumaarnerit, Siumut oqareersinnaanngilaq qanoq isikkoqarumaarnissaat suli aningaasartai qanoq naleqarsinnaanerit takusimatinnatsigit. Mittarfiliariniarneqartut arfineq-marluk 2019-imut aningaasanut inatsimmut siunnersuumiisagunartut immaqali allatut aaqqiisoqarsinnaassasoq attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup oqaatigaa. Aningaasanut inatsit aqqutigalugu taakkua akilersorneqarnissaat siunertaavoq, kisiannili qanoq allatut aaqqiisoqarsinnaanersoq taanna Siumut oqaatigereersinnaanngilara, isumaqatiginninniarnerit taakkua aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimminngaanniit ingerlanneqartumik naammassineqartussaassammata. Illoqarfinni arfineq-marlunni mittarfinnik sanaartorniarnermut piviusunngortitsiniarnermut aqqut suli takisoq erserpoq. Taava kingusinnerusukkut taakkua naatsorsuutit qaqinneqareeriarpata Inatsisartunilu naalakkersuisunilu eqqartorneqareeriarpata qanoq aningaasalersorneqarnissaat tassani aatsaat paasinarsilluarsinnaassaaq. Innarluut ersinngitsoq autisme inuiaqatigiit tassa illit uangalu ilisimasaqarfiginerulissavarput. Autismeqartullu pisinnaatitaaffii qulakkeerneqassasut isumaginninnermut naalakkersuisoq innarluutilinnut sapaatip akunnerutinneqartoq meeqqanut autismeqartunut tunngatinneqarnera pillugu taama oqarpoq. Autismip inuiaqatigiinni ilisimaneqarnerulernissaa anguniarlugu sapaatip akunnera 41 meeqqat autismeqartunut naalakkersuisup sapaatip akunneritippaa. Autismili ilisimaneqaannalissanngilaq innarluutillit pillugit inatsisip nutaap atuutilersinneratigut autismeqartut pisinnaatitaaffii qulakkeerneqassapput. Inatsisissami ukiup tulliani atuutilersinniarneqartumi kommunit innarluutillit pisinnaatitaaffiinik malinninnissamut pisussaaffeqarnerulissasut Sara Olsvig oqarpoq. Massakkut tassa avammut nalunaarutigineqareerpoq inuit innarluutillit illersuisussaat kinaassanersoq. Innarluutilinnik sullissivik Sisimiuni ammartussaavoq ukiaq manna. Taavalu aamma piareersarparput inuit innarluutillit tapersersorneqarnissaannik inatsisissaq nutaaq, naatsorsuutigaarpullu taanna 2018-imi naammassineqarsinnaajumaassasoq. Taamaaliorluta inatsisitigut sullinneqarnikkullu inuit innarluutillit pitsaanerusumik sullinneqarnissaat anguniarlutigu. Tassungalu aamma ilaavoq ersinngitsunik innarluutillit tassalu soorlu autismertut, tassanilu sullissilluarnerusinnaanissarput anguniarlutigu suliniutit taakku assigiinngitsut ingerlappagut. Kommune Kujallermi meeqqerivinni ilinniarsimasunik perorsaasussaaleqineq sulisullu taarserajunnerujussuat Qaqortumi perorsaasut angajoqqaajusullu naammagilerpaat. Sukkanerusumik iliuuseqartoqarnissaa siunertaralugu ippassaq eqqissisimasumik akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Meeqqerivinni ilinniarsimasunik perorsaasussaaleqineq meeqqerivimmiittuutitaqartup akueriuminaatippaa. Meeqqerivimmiilermik asana, perorsaasumik ilinniarsimasumik takunikuunngisaannarpunga. Perorsaasutut. Meeqqeriviit ilaanni Aqqalumi ulluinnarni ingerlatsisoq isumaqataavoq. Oqarsinnaavunga maani Qaqortumi meeqqeriviit sisamaapput. Marluk meeqqeriviit ilinniarsimasumik perorsaasoqaavinngillat. Tamannalu meeqqat ineriartornerannut sunniuteqarnerlussoqarneqarpoq. Meeqqanni soorlu sammisaqartitsinera taanna malunnarsinnaasarpoq. Meeqqamik ineriartuutissaagaluit kinguarsinnaasarpoq. Immaqaluunniit ilikkagassagaluit taavalu sunniutigisinnaasaat meeqqamut. Kommune Kujallermi meeqqerivinni aqqaniliusuni perorsaasutut ilinniarsimasutut atorfinni 42-usuni 28 massakkut amigaatigineqarput. Sulisussaaleqinerlu pissutaalluni meeqqerivinni sulisut aamma taarseraattorujussuusimapput. Piffeqarsinnaasarami sulisut taarseraattorujussuit. Ingammik perorsaasut sulileraluarlutik paasigaanganikkit akissarsiat qanoq appasitsiginersut soraaqqittaramik. Uagutsinnullu atorfeqartuusugut kivitsiniarnermi assut assorunnartorujussuulluni. Taamaammat ulluinnarni meeqqerivimmi sulisuuneq oqitsuinnaasimanngilaq. Sullitagut pingaaruteqaqimmat imminut puigorsinnaasaratta pingaartinnissatsinnut. Taamaasilluni arlaqartarluta stressimik eqqigaasut, sulisinnaajunnaarlutik, soraarsitaasut, soraartit ilaa. Amerlasuukulukuluupput. Atukkatillu naammagilerlugit tusaaneqarnissartik aalassatsitsinerunissartillu anguniarlugu perorsaasut angajoqqaallu eqqissisimasumik isumaminnik nittarsaasipput. Misigisimagatta uagut arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut tusaaneqassagutta atuisuninngaanniit inuiaqatigiinninngaanniit. Eqqissisimasumik akerliussutsimik takutitsisut neriuuteqarput. Neriuttorujussuuvunga kattuffipput arlaatigut aamma aalassatsissimassallugu pissutigalugu nipeqanngippallaarami perorsaasoq kattuffiat. Ikioqatigiinnerusariaqarpugut, nipitinerusariaqarpugut. Nerioqataaqaanga torrageqaakka iliuuseqarmata. Iluaqutaasanngatippit? Iluaqutaasooq, ilimanarpoq. Kommune Kujallermi ilinniarsimasunik perorsaasussarsiortoqartaraluartoq allagarsiinikkut sulisussarsiortarneq iluatsittarsimanngitsoq Kommune Kujallermi borgmester Kiista B. Isaksenip akerliussutsimik takutitsisunut oqalugiarami ilaatigut oqaatigaa. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, pisarnerput malillugu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.